Ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vum Pokémon DLC. Mir haten d'lescht Kéier hei e klenge Battle ofgehalen. Dat hei ass jo nach ëmmer dat Küstegebitt, wou am Fong och eis éischt Gebitt hei ugefong haten. Haut gëtt erëm esou en Iwwergangspart am Sënn, mer kucken bis bäi Polarplaz ze kommen, wou dann den Levi op eis waart, deen sech jo ëmmer iwwert eis renseignéiert huet. Haten do erëm zwou, dräi Woche Paus. Dir gesitt, d'lescht Kéier war jo e heftege Kampf. Mir kucke elo vläit mol eis hei iergendswéis nach ze healen an dann eis Rees virun ze maachen. An jo, nach vläit ënnerwee en neit Pokémon mathuelen. Fir dat dann erëm iergendswéi ze levelen. Also 3 vu 4 Top 4 Trainer hu mer hannert eis gelooss. Ech muss awer wierklech zouginn, et ass net méi einfach mëttlerweil ginn. Mee elo kënne kucken, och Pokédex voll. Okay, also do hu mer och nach net allze vill gemaach, si si eréischt bei 77. Do leeft grad de Snubbull hei am Background. Kucke lo den Papagei. Deen huet ausgebaut, ausge, ausge, wéi seet een dat scho méi, ausge, gelaugt, kéint ech scho bal soen am Gag. Deen hu mer fäerdeg krut an gi einfach soen, mir reesen da lo mol an dat Gebitt. Wat war dat dote do fir en Effekt? Also ech sinn als, oh Gott, ech sinn ëmmer iwwerrascht, wann ech esou Grafik, grafesch Leeschtungen hei gesinn an dem Spill. Mir verloossen d'Küstenareal, wéi gesot, kucken da ganz séier. Da loosse mer zu Items einfach collecten, niewelaanscht. Kucken wir wierklech séier. Et ass och witzeg, wéi dat am Mier dann hei esou Grenzgebitter gëtt. An da maache mer dann einfach esou, mer sprangen do driwwer. Do hu mer och scho Lapras dann, also et gëtt elo äiseg haut. Kucke wierklech d'Zil, fir dohinner ze kommen. Seet bei mer scho gefaangen, brauch ech elo net. Denken nach eng Kéier Europe misste mer eis vläit gönnen. Europe huet och just eng Entwécklung. Ech géif och kucken, ob mer deen bis elo haten. Dat ass ëmmer Generatioun 1 Highlights fir mech, dat dann esou Pokémon erëm hire Comeback ginn. Hu mer nach net. Probéiere mer dann haut ze catchen, fir dann do séier eng Levelentwécklung haut ze maachen. An jo, Draache-Pokémon enger Äiswelt, dat richt mer ganz no engem Generatioun 9 Pokémon. Draachentyp Pokémon, wat wierklech en interessante Typ ass, wat am Fong och bei mir hätt sollen am Team iergendswéi seng Plaz fannen. Hunn et awer ni hikrut an iergsi wann ech och sou competitive Saache mer ukucke mëttlerweil, ech hunn net vill Leit gesinn, déi mam Draach, Äisdraach souzesoe spillen. Sou, Europe kënnt an de Pokédex. Deen hu mer dann hei matgeholl direkt aus dem Äisgebitt. Muss awer wierklech soen, ech si bëssen iwwerrascht, dat se erëm en Äisgebitt hei agebaut hunn, zemools mer einfach do eng Situatioun haten, dat, jo, mer haten éierlech gesot genuch Äispokémon, also Äisgebitter an alles. Et ass also net, dat dat komplett nei ass. Hei ass nach eng Höhl op eng Kéier erëm. Witzeg, wat dat hei erëm soll sinn. Kee weess et. Also esou eng kleng Mini-Höhl dann. Ech weess net, ob do heiansdo Pokémon vläicht eventuell spawnen, déi kéinten. Ah nee, hei geet nach virun erop. Also den Jäger erëm, en huet en Zil sech geholl an e kënnt erëm egal wou hin. Mee et geet hei nach. Oh Gott, wéi soll en dann do eropklamme kënnen? Dat do ass eng groussaarteg Challenge fir dee Ball ze kréien. Ja, lenke mer hei fest, ne? Mee war et dat hei? Eisstrahler an ech kucken eng Kéier erop an erof, mee hei schéngt awer dann äh, Schluss ze si vun der Höhle. Also dann huet en do e klengen Oh Gott, elo wëllt se hei ja, déi Gra also Open World, mir wëssen et alleguer, et ass einfach fir ze katzen. Äh, fir eng Kéier diplomatesch auszedrécken, et klappt einfach hannen a vir net. An ech géif soen, fir eng Kéier e bëssen esou en Iwwergangsdénges ze maachen, ech hu mer elo méi Freit hei. An jo, wat ech ier wollt uschwätzen virdru war d'Äisgebitt Enigma TV, ëm Gottes Wëllen. Äisgebitt war ech e bëssen iwwerrascht, datt mer do an deem, an deem Véiererbiom hei nach eng Kéier kréien. Well ganz éierlech gesot, mir hate genuch Äisgebitt. Zwou Arenen an der Äiswelt en plus gehat an. Dat sech do wierklech dann nach eng Kéier dat Ganzt. Amuséiert hunn. Fannen ech bëssen schued em éierlech ze sinn. Do hätt ech en anere Biom mer nach kënne virstellen. Bësse méi dschungelméisseg souguer vläit nach oder sou. Ja bësse méi eng Lavawelt nach als Beispill. Awer ja, dat ass e bësse problematesch an ech bleiwen dobäi, wann een Open World huet, da soll ee vläicht net esou Szenen maache wéi déi heiten, dat een dann erëm esou eng extra Welt niewelaanscht knuppt. Do hätt ech schonn eppes besser fonnt gehat, dat ja, dat een einfach hätt kënnen en Update maachen op der Map, wou et de Fokus gëtt, ja. Eng en Update op der Map an do einfach nei Biomer dobäifügen oder Biomer aktualiséieren, well dir hutt jo uewe lénks op der grousser Kaart vun Paldea, dat ass wierklech krass am Sënn vun dat do einfach d'Redos ass, einfach esou Dünegebitt wou näischt leeft, puer Pokémon wou s de déi kanns hunten an jo c'est tout. Ech grad vergeet hunn ech hei elo am Vergleich fir dann e klenge Zertrümmerer ze maachen an dann reese mer virun. Ass och witzeg dat mer dann hei esou just voilà okay. Och witzeg dat mer einfach esou d'Kamera am komplette Chaos hunn. Nee jo. Generell ja, schlof man bëssen mee ech okay. Hie gëtt erëm wakereg. Äh, ja, da probéiere mer nach mat engem Ladungsstoß och fir sécher ze ginn, e klenge Zertrümmerer. E bëssen Damage ze verleiden, voilà, dat ass awer net allze tragesch. An jo, also ech freue mech wierklech, wéi d'Story nach virugeet, well ech awer e bësse blind dat Ganzt spillen. Ech weess net, ob mir just eng Kéier och e legendäert Pokémon wäerten erliewen, fräi wéi de King esou tanky ass. De Lita King mécht sau vill Damage awer. Ech bëssen an Corellaion nach Hilfe, dat ass dat ass Pokémon Unite mäin Albdram, dee wouer gëtt. Sou an dann äh, Riesenhammer op, op, op de Corellai. Also ich hoffe elo dat mer wäert deen dann nach opheelen. Ne? Ja natierlech, also et ass schonn hefteg wat mer hei ëmmer alles erliewen. Hat sech alles afale loossen an er ass selwer paralyséiert, also gutt geschafft. Fréier hätt ee gesot clever Meier. Mä hien ass awer och wéinst paralyséiert, also ass jo net all ze schlecht. Ech mengen mein Hamster ass elo dott. Wou de Big Boy do ofrappt grad. Kann man dat mal ugreifen können, ob wir paralyséiert sinn. Voilà, Day One hitte mer dann an dann hu mer awer do e bësse de Sputt gemeet. Also Leta King hunn ech ëmmer an Erënnerung, datt dat sou wierklech e Faulpelz-Pokémon soll fir mech duerstellen och. Ech gi lo op den Wuff Wuff. Frot mech net firwat, ech ginn e bësse mat mat der oh nach Alteira, also den ginn Leta King lo net lass fäerten ech. Oder ech hat erëm en Healing wäerten ech. Voilà. Kucken wir, ob wir nach eréischt do kënne gräifen. So, Lita kënne mer fort, dann hu mer nach en Tanky Altera. Mee et deet mer leed, Kanner. Ech weess, mir stinn da grad zwar e bëssen ongënschteg, mee déi Kamera ass grad komplett Hilfe. So. Da kommen wir auf nach fir eng Advert. Hie kann och Lichtschild, Hyperstrahl an alles. Äh, ja. Mee se gi wéinstens an deem DLC hei, se ginn Saachen sichen. Also se ginn vill ronderëm kucken. Dat fannen ech gutt. Natierlech Generatioun 9, soen ech éierlech, kënnt da e bëssen erëm extrem niddreg zum Virschäin. Mee iergendwéi ass dat och vun Generatioun 8, hu se dat einfach opgeholl, virun ausgebaut, datt ee wierklech esou eng Situatioun huet, dat dat einfach den voilà, Level Up schon natierlech mat dem Yugon och scho fäerdeg haut. Generell eben déi richteg Generatioun kënnt am Fong net gutt méi zum zur Geltung. Et sinn einfach just Updates wou een da Biomer mécht an al Pokémon recycelt. An jo, iergendwéi maache sech jo dann awer hir Suen domadder. Andeems mir eis grad hei freeën, datt mer en Generatioun 1 Pokémon fäerdeg entwéckelt hunn fir eise Pokédex. Dat heescht, dat hu mer méi séier hikrutt, wéi mer wollten. Äiskälte wëll hien nach léieren. Elo mat 10 Minutten hei wierklech. Also, dat ass awer wierklech e Part, ech warnen iech virun elo. Obwohl die Karte ka fort. Dat ass wierklech erëm e Part, Iwwergangspart an nächst Kéier si mer da bei der, äh, bei der véierter Arena souzesoen. Ech soen ëmmer Arena, mee äh, Liga souzesoen. Wann s du elo hei scho stees, du Schnudelbär, Schnuddel, Schnuddelbär, hunn mer deen ëmmer genannt op Pokémon Go, gëss du och gecatcht, muss just vläicht mol kompetent genuch si fir, ähm, ja, fir mäin äh, Yugong hei lass ze ginn. Ech mengen, dat ass dat Pokémon, wat elo am kuerzesten am DLC säin Optrëtt hat. Hei steet och de verkéierte Wee a mir stellen eis och. Oh, den hu mer awer schonn de Petzniff, dann flüchte mer. Hu mer dee wierklech a Generatioun, jo do an der Äiswelt effektiv, elo erënneren ech mech drun, gouf et och de Monocyto, dee kéinte mer vläit eis nach snacken, hei, ob dat de Monocyto ass. Ass e, jo. Dee misste mer nach guer net hunn. An dat ass en Dräi-Stufe-Pokémon, eng Dräi-Stufen-Entwécklung, déi kënne mer eis roueg mathuele fir dann an den nächsten Oh, eng, zwou Folgen, denken ech, hu mer dat gepackt, fir zwee Levelen hinzekréien an ofzeschléissen. Zemools wéi witzeg en de Jurop ënnen do am Kapp widder der Mauer gëtt. Lapra ass och hei schéin ze gesinn am Background. An wat ass dat dohannen? Dat gi mer eis och elo nokucken. Also ech probéieren einfach d'Super Superball-Taktik hei virun. An generell bësse grad äh, mäin Doute, wéi se dat mat den DLCs an Zukunft wëlle viru maachen. Iergendswéis, ech weess et net. Boing, ass hei eppes ëmgefall. Passt och gutt. Iergendswéis ass dat de falsche Wee, deen se grad aginn. Wa mer dann Team, mir ginn nach hanne kucken, wat dat do fir e Fleck erëm soll sinn. Nei Pokémon hunn ech elo nach net hei entdeckt an der sollen et jo och net all ze vill ginn. Wat bass du? Ah, du bass dat, ah, dat Pokémon, wat ech nach ëmmer net weess, wat soll duerstellen. Baldorfish ass an der Hisui-Form hei ze begéinen, och net schlecht. Flüchte mer awer elo mol provisoresch, well mer elo en anert Pokémon grad hunn. So, also mir kucken hei bëssen ze schwammen. Gesinn eben do scho bëssen eng eng Welt, déi op eis duerkënnt. Missten och eescht kucken nach Items ze collecten, mee mam Waasser ass dat grad bëssen méi schwiereg. Soll zwar heiansdo och am Waasser sou Items ginn, mee hunn ech elo net souvill am Verhalt, dat et dat oft gëtt. Kënnen awer elo hei mol en Item collecten. An dann witzeg, wéi dann iwwerall déi Terra-Stücke da sou trëllen. Ne? Das Kalzium, wat einfach ronderëm trëllt, du mierks, et ass genuch nach ze fannen. Supertrank kënne mer gebrauchen. Ech hat mer och nach eng Notiz gemaach, mir fält grad erëm an. Mir misste mol Belebern an Top Genesung erëm eis siche goen. Maachen ech mer nach eng Notiz, dat mer dat elo gläich maache sollten. A mir sinn effektiv elo schonn hei ukomm. Dat heescht, do hu mer nach e Kampf. Ech géif eben elo eng Kéier alles healen. A lo Catch a Pokémon hu mer da fir d'nächst Kéier fir. Virun eis. Ech war de Magma an enger Äiswelt mécht, weess ech elo grad net. A wann ech op d'Zäit kucken, jo, hu mer nach genuch Zäit. Mir kënnen dee Kampf do hannen eis nach siche goen. An da géif ech awer wierklech festhalen, fir nächste Part dann eréischt d'Liga Challenge alles ze maachen. Mee elo mol fir d'éischt hei nach bëssen kafen. Si just beleberesch schued, mä dann hu mer awer mol wäit ëmmer genuch. Hues du wierklech keng? Okay, komesch Saachen an dem an Automat. Ech loossen awer einfach da. Also Tränk hu mer dann awer genuch. Kucken eng Kéier wat hei am Automat dran ass. Schéngt awer dat nämmlecht ze sinn. Ech weess zwar net wéi se dann zwee Haaptsaach do kréie mer all déi Rezepter. Mee bon, du kanns ëmmer mat deenen Sandwichen do ronderëm bastelen. An dat ass éierlech ass ni menges gewiescht a wäert och ni menges sinn. Esou, mir ginn mol hei dann nach de Kampf dran maachen. Kucken nach vläit nach en zweeten Trainer Ichsi ze fannen. Okay, ech soll de Levi a Rou loossen, mee ech muss awer iech eng Kéier géint e kämpfen. Ass do e Farbigel dran? Jo dach. War de Farbigel an enger Äiswelt? Ech och net sou. Da gi se deen och erëm hei erausfëschen. Farbigel hat eben och an Evolving Skies TCGZ och eng ganz Kaarterei do gewidmet krut. An de Simeon vun der Liga geet vun eis dann hei nach eraus. An ech géif soen, dann hu mir eng Kéier e bësse méi klenge Part. Wäert eis awer elo warscheinlech dann nach vill, ja, vill, vill Ofwand dreiwen. Ech ginn elo mol eng Rollwende man. An ech merk, wéi seet mer dat do, eise Minecraft-Männchen hei erëm Man of the Match kéint mol eng Kéier ginn, Zäit laangem. Wann hei och Äis-Pokémon hoffentlech ploppen. Sou. Also mäin, mäin Delfin wäert hei e bësse manner am Gebrauch sinn. Natierlech ass et schwiereg, wa mer géint Waasser-Pokémon deelweis och spillen. Awer e bëssen tanky ass eisen Level 100 jo schonn. Äis Saudern en heelt sech doduerch, wëll Schnéi wahrscheinlech hei leeft. An jo, ech ginn elo mol op Pökels als Taktik erëm. Ah, hie mécht dat gutt mam Schutzschild, elo ass mäi Schaufler erëm fir d'Kaz. Pökelsalz wäert hoffentlech. Ok, hie mécht Double Schutzschild, dat ass richteg dreckeg. Also huet esou e ganze Match gewonn. An ja, den zweemol Attacke elo verplempert. Also dat feieren ech wierklech. Dat ass bësse Pokémon Colosseum Vibes, déi ech hei grad erëm hunn, soen ech iech ganz éierlech. An Pokémon Colosseum misst ech mol eng Kéier erëm urappen. Ech hunn dat als Kand ni gepackt gehat. Ech sinn do iech sou stoe bliwwe gewiescht. So. Okay, kann och Stolattacken. Also so viel zum Thema Minecraft Matche Menschen gi frei Comeback feiern. Also dat do war aua. Richteg aua. Mat senger Aushaut, äh, déi ass och hefteg. Gi mer mol op déi Taktik, dat mer och e Knirscher do mol an alles probéieren. An wee, deen hält och en Schutzschild. Okay, das kann awer net. Da kréie mer mol ee Pokémon kleng. Also et ass schonn, wann s de hei e Match aplangs, kanns de bal 10 Minutte mëttlerweil arechnen an deem Spill, wat wat ech gutt fannen. Dir hutt jo wierklech dëse Part, wat hu mer gemeet? Mir hunn, jo, mir hunn zwee Kämpf gemeet a mir si e bëssen hin an hier gereest. Probéieren eng Kéier mam Knirscher. Iwwerhaapt dann eng Kéier duerchkomme wäerten. Et ass och hefteg ze gesi wéi mäin Hamster mol keen Waasserpokémon méi down kritt mat Level 100. Ah, mäin Hond ass och haut richteg a Form. Mee ass wéinst bëssen nach tanky. Okay. Sinn ech mol gespannt, ob ech hei net geschwënn nach erausfléien. Also. Dat ech elo scho muss Bléiwer fësche goen. Vill ëmmer net méi, hein? Déi sinn awer normalerweis elo, dat mécht och bal keen Damage. Ass hefteg grad. Mee mir hu Lapras wéinst down an ech mengen elo dat den. Okay, sou kann ech un d'Pokémon eruzoomen. Äh, mir, mir schwammen hei erëm, also am Äis, mir veräisen eis sozusagen, besser gesot. So. An déi Kamera ass grad richteg Konfus. Zemools ech näischt méi wierklech eppes richteg. Ah, net nach e Pokémon, okay, hefteg. Do hu mer awer wierklech schon alles duerch. Hoffen ech mol. Guck mal, ob wir dat an der Mëcht erëm Schutzschild an hu mer wierklech den Nimisen, deen ass och nach Elektro-Pokémon an e Waasser-Pokémon um Feld. Ech mengen, ech hunn all meng Attacke grad de Sandara angemeet, ne? Ja. An dee wäert mech elo warscheinlech mam Donner-Pokémon ugräifen. Hie geet op mäi Stol-Pokémon. A paralyséiert dee mengen ech just. Wéi sou och ëmmer. Ech kucken nees an da mal emol lass gern ze ginn. So. An dann hu mer eng 2v1-Situatioun. Also et fillt sech scho grad wierklech u wéi wa mer hei de Fight hätten vum, vum Liga Champion Run. Okay, mee paralyséiert mech just bis elo emol. Wat natierlech net allze gutt ass. Ja, mal gucken, ob wir noch überleben. Am Pack überleben awer bëssen. Äh, déi Kamera gesäit scho witzeg aus. So. Da hat och kee kënne soen, datt de Lanturn op eng Kéier dann erëm e Comeback feiert. Mat senger Paralyse huet en am Fong richteg gutt grad gemeet. Ja, gutt, datt deen net äh, zehnmol ugräifbar ass. Du kriss elo en Trank gläich. Ech sinn nach frou, datt mer elo net mam Äis och nach Damage kréien, well dat gouf et jo och heiansdo gebiddert, dat opgrond vum Äis, dat mer dann, jo, guer net méi konnten, dat mer guer net méi konnten, also mir hunn ëmmer an den Zwëschronne mat Äisattacken oder sou déi Bioen do hannen grad hanne stinn, mécht een och wierklech schei. Heftig. Mee mir si mol net méi paralyséiert, ech kucken, ob elo nach eng Kéier asetzt. Okay, kann e roueg maachen. Lecker Diebeskuss duerchgeet mir also grad vu Gita du hues och hei Schwieregkeet mir mierken ech Mä bon, mir zéien dat elo duerch an ech hoffen datt mat deem do Zuch elo alles klappt. An elo nach den Diebeskuss duerchgeet an net mat der Paralyse erëm gehäit sinn. Okay, e paralyséiert eis erëm Songé nach eng Kéier. Also fir dat och Casual Spiller solle sinn, déi spille richteg gutt erëm. Ah, natierlech ass d'Paralyse erëm top notch. Keng klenge Zertrümmer wäert hier goen. Okay, dat ass net effektiv, dat ass erfreelech. Mir elo mat gepackt. Ech kucken op d'Auer. Am Fong wollt ech just 2, 3 Minutten maachen, mir hunn 23 Minutten hei am Fall versemmelt souzesoen. Ähm, Mir bleiwen dann elo hei stoen, hie klappt nach e bëssen. Jo, ech kann erausfuerderen, ob mer en erausfuerdere kënnen, dat gesi mer an der nächster Folg. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Et waren zwee intensiv kleng Fights. A mat de Grizzlybiere do am Hannergrond loossen ech iech dann hei am Raum stoen. Bis nächst Kéier dann, wou mer dann géint den Levi wäerte spillen. Bis dann an ciao ciao.